degree. Maranatha Academy, we set the pace, others follow. Madzulo abwino, ndine Mike Mlongoti ndipo ndafika ndi nkhani kuno ku MBC, koma poyamba nayi mitu yake. President Chakwera anali nawo pa msonkhano otsegulira msonkhano waukulu wa bungwe la United Nations General Assembly UNGA. Unduna wa zamdziko wachenjeza anthu ochita ziwawa pandale pamene dziko lino likukonzekera chisankho chaka chamawa, ponena kuti lamulo lidzagwira ntchito mopanda tsankho. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya FCB Nyasa Big Bullets yasuntha pa mndandanda wa matimu mu mpikisano wa TNM kuchoka pa 9 kufika pa 7 itagonjetsa timu ya Crack ndi zigoli 3-2. Tiyambe nkhani zathu ndi nkhani yokuti President Dr. Lazarus Chakwera anali nawo pa msonkhano otsegulira msonkhano waukulu wa United Nations General Assembly UNGA mu mzinda wa New York ku United States of America, komwe President wa dzikoli Joe Biden analankhula potsegulira msonkhanowu. Dr. Chakwera, yemwe ali mgulu la atsogoleri ku msonkhanowu, akuyembekezeka kulankhula ku msonkhanowu. Mayeso Chikadzula ali ndi zambiri mu ripoti ili. Anachita nawo mwambo otsegulira msonkhano waukulu wa bungwe la United Nations General Assembly. President Chakwera anapitirira kukambirana ndi President wa dziko la Ireland Michael Higgins. Pa mkumanowu, President Chakwera anatenda kukhutira ndi ubale wabwino moli pakati pa dziko la Ireland ndi dziko la Malawi, komanso kuyamika pa zomwe dziko la Ireland lidachita polongeza zothandiza dziko la Malawi pa ntchito za chitukuko. Mawu ake ndi unaona nkhani zakunja kwa dziko la Malawi Anansi Tembo anati boma la Ireland ndi lodzipereka kwathunthu pothandiza mayiko a Africa komanso dziko la Malawi pothana mavuto a njala. President Higgins ali ndi chidwi pa nkhani ya food security, kuti kuthetsa njala m'mayiko. Amakhala kumayankhula mabungwe osiyanasiyana zakufunika kwake kuti Africa ikhale ndi chakudya chokwanira. And monga mukumbukira, President Higgins anabwerapo ku Malawi chama 2014. Ali ndithu amakumbuka ulendo wake obwera ku Malawi. Nde apapa amangokumbutsana ndi president wathu zakufunika kwa kuti anthu akhale ndi chakudya. Maganizo ake iye amene ali nawo, komanso a president iso amufotokozera za ifeyo maganizo athu amene tikupangira kuti kutsogoloku tisadzakhale ndi njala. Kenaka President Chakwera anakakhala nawo limodzi ndi atsogoleri a mayiko osiyanasiyana pa msonkhano wokambirana za mankhwala osiyanasiyana ozunguza bongo wa Global Coalition Address Synthetic Drug Threats, omwe anachititsa President wa dziko la United States Joe Biden ngati mbali imodzi ya msonkhano wa nambala 79 wa bungwe la United Nations. Mgwirizano wa mayiko polimbana ndi mankhwala ozunguza bongo wa Global Coalition Address Synthetic Drug adakhazikitsa ndi President Biden chaka 2023 pofuna kulimbana ndi mchitidwe zopesa mankhwala ozunguza bongo. Mayeso Chikadzula, MBC, New York, USA. President Dr. Lazarus Chakwera wati kulumikiza anthu kuluso la makina a internet ndikofunika kwambiri pokwaniritsa masomphenya a Malawi 2063. Dr. Chakwera anali nawo pa msonkhano wa Next 3 Billion Digital Forum omwe anakonza a Semaphore Foundation ku New York mdziko la United States of America, komwe anthu ndi mabungwe osiyanasiyana komanso atsogoleri a mayiko amakambirana mfundo imodzi yoti anthu ambiri akhale ndi mwayi okhala ndi kudziwa luso la makina a internet. Pa mkumanowo, President Chakwera anamemanso anthu kuti adzayambitse ntchito zawo za malonda ku Malawi. Mayeso Chikadzula wadza ndi zambiri mu ripoti ili. Cholinga cha msonkhano
omwe anakonza Semafa Foundation nkufuna kuonetsetsa kuti pofika chaka 2030 anthu pafupi 3 biliyoni adzakhale ndi mwayi ogwiritsa ntchito luso la makina a intaneti popeza misika ndi zinthu zina maka m'mayiko aku Asia, Africa komanso Latin America. Pa msonkhano President Chakwera anatsindika pofotokoza zazikulu zomwe boma lake lachita poonetsa kuti ntchito za makina a intaneti zipite patsogolo m'dziko la Malawi komanso kuti anthu ambiri akhale ndi mwayi ogwiritsa ntchito luso la makina a intaneti. President Chakwera ati boma lake lamanga ntchito zosiyanasiyana zothandiza kuti ntchito za makina a intaneti m'dziko la Malawi zipite patsogolo, koma akufunabe thandizo logulira zipangizo zina. Pamenepa President Chakwera wapempha makampani omwe afuna kuyambitsa ntchito zawo zamalonda ku Malawi kuti abwere kamba kuti dziko la Malawi lidakhazikitsa ndondomeko zabwino zokomera anthu ochita malonda. Mkulu wa bungwe la Malawi Communication Regulatory Authority MACRA, Daud Suleiman, ati ntchito yomwe akhazikitsa Semafa Foundation ndiyofunika kwambiri pokweza ntchito za luso la makina a intaneti. Cholinga cha mkumano umenewu nchakuti wina aliyense munthu apa dziko lapansi pano apezeke kuti walumikiza ku makina a intaneti, ndipo pa dziko lapansi pano pali chiwerengero cha anthu okwana 3 biliyoni amene sanakhale nawo mwayi ogwiritsa ntchito makina a intaneti. Ndiye mkumanowu umabweretsa anthu osiyanasiyana, akuluakulu amabizinesi, akuluakulu amayiko, akuluakulu amabungwe osiyanasiyana kuti tikhale pamodzi kuti tionetsetse kuti tigwirizane kuti tingapange zotani kuti munthu wina aliyense wa pa dziko pano apite nawo pa makina amene a intaneti. Ndimuona kuti ifenso ku Malawi tikuyesetsa ndithu pakanali pano tafika pa 37.9% kuthekera kumene intaneti yalowa ku Malawi. Izi zikutanthauza kuti anthu ambiri ku Malawi kujaso sanafike nawo mwayi woti athe kugwiritsa ntchito makina a intaneti. President Chakwera kenaka anapitirira kukumana ndi President wa dziko la Kenya William Ruto, pomwe atsogoleri awiriwa akambirana nkhani zosiyanasiyana zolimbikitsa ubale pakati pawo. Kenaka President Chakwera anapita ku ofesi ya kazembe wa dziko la Malawi ku New York, komwe anakumana ndi ogwira ntchito komwe mwazina anawalimbikitsa momwe azigwirira ntchito zawo. President Chakwera wakhala mtsogoleri woyamba wa dziko la Malawi kukafika ku ofesi ya kazembe wa dziko la United States mu mzinda wa New York. President Chakwera ali kuno ku New York mdziko la United States of America komwe akita msonkhano wake namba 79 wa bungwe la United Nations. Mayeso Chikhadzula, MBC, New York, USA. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wachita nawo msonkhano wa akuluakulu okambirana za nkhalango za mtundu wa mitengo ya miwombo yomwe imathandiza kubwezeretsa chilengedwe ndi kuteteza nthaka kuti isakokoloke komanso kuchotsa mpweya woyipa mlengalenga. M'mawu ake mtsogoleri wa dziko linoyu anati nkhalango za mitengo ya mtunduwu zikupezeka kwambiri m'mayiko akumwera kwa Africa kuphatikizapo kuno ku Malawi pafupifupi ma square kilomita osachepera 2.7 million. Dr. Chakwera anatsindika zakufunika kuteteza ndi kusamalira mitengo ya mtunduwu pofuna kubwezeretsa chilengedwe. Mayi wa dziko lino Madam Monica Chakwera wati ntchito za maphunziro zikupitirira kukumana ndi zovuta zomwe zikubweretsa chiopsezo pa tsogolo la chinyamata. Madam Chakwera anena izi pa msonkhano wa akazi atsogoleri a m'mayiko pambali pa msonkhano wa United Nations ku New York. Iwo ati achinyamata 17 pa 100 aliwonse ndomwe ali ndi mwayi wa maphunziro aku sekondale. Iwo ati izi ziti chomwechi kamba kamavuto monga umphawi, sukulu zotalikira komanso kuchepa kwa malo ophunzirira. Madam Chakwera anati atsikana akukumananso ndi vuto la maukwati a ana achichepere komanso kutenga pathupi adakali achichepere zomwe zikuchititsa atsikanawa kusiyira sukulu pa njira. Nthambi yoona zausodzi munduna wa zachilengedwe ndi kusintha kwa nyengo yati kukhazikitsa kwa makina ogaya chakudya cha nsomba mu mzinda wa Mzuzu kuthandiza kuti alimi a nsomba
adzipeza chakudya cha nsomba choyenera ndi kupanga phindu pa ulimi wawo. Poyankhula MBC itayendera makinawa ku Luwinga mu mzindawu, wachiwiri kwa mkulu wa nthambi a David Mbamba anati pali chiyembekezo kuti ntchito yogaya chakudya cha nsombayi iyamba msabata ziwiri zikudzazi. Chimwemwe Milulu wadza ndi ripoti. Ntchito yokhazikitsa makinawa yatha ndipo awayesa kale. Padakali pano akatswiri akugwira apa ndi apa kuti aonetsetse kuti zonse zili bwino ntchito yopanga chakudya cha nsombayi isanayambe. Wachiwiri kwa mkulu wona za usodzi mu nduna wa za nkhalango ndi kusintha kwa nyengo a David Mbamba wati ntchito iyi ikayamba adzitha kupanga chakudya cha nsomba choposa matani 40 pa tsiku. Kuti tithandizana kuti chifikire chakudya alimi ambiri a nsomba pamene pakuzopanga phindu lalikulu. So kubwera kwa chigayo chinochi chimene nchaboma ichi chili pansi pa department ya za nsombazi fisheries, ndikuti tiyesesa ndithu kuti alimi athu achiguleko pa mtengo wabwino kuti akhoze kupindula. Ambamba ayamikanso boma poonetsetsa kuti mabungwe ndi mayiko akunja akuthandiza pa chitukuko cha dziko lino. Doma oda sombo choko Zambia zimene zoti nkhani imene itembenuzika ikhala nkhani mbiri yakale imeneyo tiyambo gula nsomba muno nkumatumiza sokunja. Kafukufuku akusonyeza kuti alimi a nsomba mdziko muno amakolola nsomba zokwana tani imodzi kufikira matani 3 okha, koma atha kumakolola matani 6 pa hektara imodzi ngati atamadzidyetsa chakudya choyenera. Ntchitoyi ithandizanso kuti anthu ambiri mu mzinda wa Zuzu komanso mdziko muno adzitha kupeza nsomba mosavuta. Chimwemwe Milulu, MBC Zuzu. Nduna ya za mdziko a Ken Zikhale Ng'oma yadzudzula komanso kuchenjeza mchitidwe wa ziwawa pandale pamene dziko lino likuyembekeza kuchititsa chisankho chaka chamawa. Ndunayi yanena izi ku Lilongwe pa msonkhano wa atolankhani. Azikhale Ng'oma ati chipani chilichonse chili ndi ufulu ochita misonkhano ya bata kulikonse mdziko muno, ndipo undunawo komanso apolisi aonetsetsa kuti palibe akuphwanyiridwa ufuluwu. Ang'oma ayamikiranso kulonerana komwe akuti kunalipo kwa otsatira azipani za MCP ndi DPP kumathero asabata yatha mchigawo chakumpoto pomwe atsogoleri azipanizi amachititsa misonkhano yawo. Nwafuna ndatswitsa mara amene kuti anthu anagenda convoy ya president magalimoto a president nemati yayi anthu anagenda convoy kumapita anthu ambirimbiri madepartment ambirimbiri galimoto a president sanagendedwe yayi chakanagendedwa akanakhala kugaraja mukadaona, koma imene inagendedwa ndi minibus imene inali pambidipiti umene a president amapita, koma ndikuchita wona a MCP a DPP a UDF wina aliyense amene atambitse phokoso akumana ndi polisi yatsopanoyo yogwira mwa opanda kualoherera. Ndiye zimene zozo zikuvutani. Bweresani bata, bweresani tendere, owina awine, olusa akulusa. Ifeyo so tikufunanso kuti tionjezere apolisi ena ukonzekera zisankho zimene zizadwe. Chwa zimene zimayena kuti zikhale zoopsa zotentha. Kwa mmene zikuonekeramu anthu feta azindikira kuti kugwira limodzi ndi bwino. Ndupereka chitsanzo china chimene chachitika chokumpoto chokondweretsa kwambiri chimene gulu limene la DPP magalimoto awo amadutsana ndi gulu loyenda la MCP pansi chimene ife sitimayembekeza kuti zingende choncho pakanena kuti mwina Yesu yagende magalimoto aphwanye kapena ali mgalimoto mwina ananyamula malo kugenda anthu amene akwenda pansi, koma sizinali choncho. Asempana bwinobwino kuevana kumasaka ndi umodzi umene tikufuna ndi malawi amene tikufuna ife amene. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC. Bwanji tikumbutsane mitu yake. President Chakwera anali nawo pa msonkhano otsegulira msonkhano waukulu wa bungwe la United Nations General Assembly UNGA. Unduna wa zamdziko wachenjeza anthu ochita ziwawa pandale pamene dziko lino likukonzekera chisankho chaka chamawa ponena kuti lamulo lidzagwira ntchito mopanda tsankho. Ndipo munkhani za masewero timu ya FCB Nyasa Big Bullets yasuntha pa mndandanda wa matimu mu mpikisano wa TNM
kuchoka pa 9 kufika pa 7 itagonjetsa timu ya Craig ndi zigoli 3-2. Mwaonatu tikamanena amakhanga ndi matama koma Maranatha tamenya tatulutsa ma highest Malawi yonse imeneyo ndi Maranatha Academy tikuti itu 2024 MSc results ma number 1 onse achokera ku Maranatha dziko onse wide points ni mmodzi yekha wachokera ku Maranatha Owen Jealousy watsika na dziko lonse highest ndi 10 points ndipo wachokeranso ku Maranatha Helen Tombozi toka ni manja wano kujaguza mwendera bwanji ayi musankadipireyi vuto siyeyo ndisikuimena naliyo tangotenga ni chikoma chake lero lino tamanga naye ni ku Maranatha Academy pachabe ife sitimapanga nawo za ma entrance timatenga wina aliyense namba zathu ni zomwe zija 0888 993 232 0993 832 kapena 0991 276 273 sukulu zathu zapamwamba Maranatha Girls Academy ku Machinjiri, Maranatha Boys Academy ku Matindi, Maranatha Capital Girls Academy ku Lilongwe komanso Maranatha Capital Boys Academy ku Mponera zikudikirira kuti mwana wanuyo adzakhalanso highest chaka chamawa zikakanika kwenako ku Maranatha zimatheka. Wow, your roof timber trusses look amazing. What's your secret? I only use the best anti-termite products on my timber. I trust Sheldrite Anti-Termite to keep them looking pristine. Sheldrite has a special formula that provides deep nourishment to the wood, protecting it from termites and other wood-boring insects. And the best part? It lasts longer than other brands. And it is also available in a colorless variant. See this? With Sheldrite, the liquid penetrates deep into the wood. But with this other brand, it barely covers the surface. Don't settle for cheap products. Choose Sheldrite. It's the premium choice. Sheldrite, the very best. Takulandiranenso ku nkhani zathu. Konsolo ya mboma la Rumpi yati yakhazikitsa ndondomeko zothandiza kuti alimi mbomali adzilima mbewu zambiri zomwe zingathe kupeza misika yapamwamba. Mkulu woona za ulimi ku Rumpi Hastings Nyirongo anayankhula izi pa chionetsero cha malonda a zaulimi mbomalo. Chimwemwe Milulu ali ndi zambiri. Pofuna kupeza nkhuni, kutentha makala ndi zinthu zina zofunika pa moyo wa munthu, nkhalango zambiri m'dziko muno zikuwonongeka. Mchitidwewu sukuyika pa chiopsezo zachilengedwe zina zokha, komanso miyoyo ya anthu omwe amadalira ulimi pa moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Iyi ndi nkhawa yomwe Bethel Gamba, wophunzira wa Form 4 pa skulu ya private ya Nyika ndi ana ena m'dziko muno ali nayo, popeza vutoli lidzakhala lalikulu ku mibadwo ikudza m'tsogolo muno ngati njira sizipezeka zothandiza kulichepetsa. Poyankhula pa chionetsero cha zaulimi cha chaka chino, wapampando wa komiti ya zamalimidwe mbomali ya DAEK Aida Muoo wati pali mgwirizano wabwino pakati pa mabungwe ndi konsolo mbomali pofuna kuthana ndi mavutowa. Kumbuyo uko timayang'ana kwambiri za market linkage, walumikizitsa alimi ku misika komanso mwina ku mabungwe owathandiza. Nde taona kuti kumeneko tapanga achieve chifukwa magulu athu ambiri komanso alimi athu ambiri akwanitsa kulumikizitsidwa ku magulu ngati Agicom, a trade komanso mwina ma project ena ndi ena. Nde tinaona anonso pano kuti apapa sopano tikupita no ku step yokula kuchoka pa mulimi wang'ono tufuna mulimi akule sopano. Mkulu woona za malimidwe mbomali a Hastings Nyirongo ati konsoloyi ikulimbikitsa kuti alimi adzilima zochuluka ndi kupereka mphamvu ku zokolola zawo mogwirizana ndi masomphenya achitukuko a Malawi 2063. Lero tikaona mu boma lathu lino kudzera mu chionetsero chimenechi pali zinthu zingapo zomwe zikuchitika zomwe zipititse patsogolo ulimi wathu m'njira yosiyanasiyana, pamene tikuona kuti pamudzi pano pali mabungwe osiyanasiyana komanso zintchito zosiyanasiyana zomwe alimi athe kuphunzirapo, komanso anthu ena omwe samadziwa kuti mu ulimi muli chani. Tikutha kuona kuti kudzera mu njira imene yomwe takonza chionetsero chichi chomwe makamaka chikulimbikitsa kuti tikolole kwambiri
komanso tipititse patsogolo mabizinesi azaulimi m'boma lino la Lumbi. Wapa mpando wa khonsolo ya mbomali Kansala Hape Chirambo wati chionetsero cha zaulimi chikuthandiza kukweza ntchito za malimidwe m'bomali. Kuyambira standi yoyamba uko taona zinthu zambiri zimene zimachitika alimi athu amapanga. Ndawo zambiri sitimaziwa kuti kalima upanga chani. But tikakhala pamodzi choncho kupanga chionetsero ngati chichi chimathandizira kuona zinthu zambiri zimene anthu amapanga ndipo timaphunziranso zinthu zambiri. Chionetserochi chinali cha masiku awiri ndipo chachitika pamoto omwe ukulimbikitsa bizinesi ya ulimi. Chimwemwe Milulu, MBC Rumpi. Mawanja omwe akupindula ndi ntchito ya boma yopereka ndalama za mtukula pakhomo m'boma la Mangochi awalimbikitsa kuti adziyesetsa kugwiritsa ntchito ndalamazi moyenera pochita bizinesi zing'ono-zing'ono zomwe zingathandize kutukula miyoyo yawo. Mmodzi mwa akuluakulu oona za chisamaliro cha wanthu ku khonsolo ya bomali Patrick Cholopi wanena izi pamwambo opereka ndalama za mtukula pakhomo ku mawanja omwe ali pa ndandanda opindula ndi ntchitoyi m'boma la Mangochi. Owen Mavula ali ndi ripoti. Boma la Mangochi lili ndi mawanja 28,366 omwe akupindula ndi ndalama za mtukula pakhomo, chiwerengero chomwe ndi chokwerapo poyerekeza ndi mbuyomu pomwe chiwerengerochi chinali pa 18,894. Ambiri omwe akulandira ndalama za mtukula pakhomo akuyamikira ntchitoyi ponena kuti miyoyo yawo yasintha kamba kuti akuthandizika kupeza chakudya pakhomo, kulipira sukulu ana awo, pamene ena akuchita bizinesi zing'ono-zing'ono. Izi azinena pamwambo opereka thandizo lina la ndalama za mtukula pakhomo ku mawanja omwe akupezeka mdera la mfumu yayikulu Chowe m'bomali, komwe ambiri mwa omwe alandira akuthokoza boma chifukwa cha thandizoli. Ubwino wa mtukula pakhomo ndili ndi ana ophunzira sukulu ndiponso anawo umphawi wawo pamene ndikulandira ukutha chifukwa ndimati kulanda ndalama kwagulira sopo, makope, timakabudwa ndi uniform ndi chakudya. Komanso pa nyumba paine sindimasowa chakudya chifukwa tikalandiramo timagula chakudya. Mtukula pakhomo pofikira lero muyanga ndikuona kuti nasintha chuka napezapo mbuzi pakali pandi nazo kwana 10. Nyumba ya malata inde sinamange koma chimene chinandipindulira mtukula pakhomo nimamika kwambiri kuti napeza mbuzi ananga ndimathandizikira ninjalaji. Pamene mawanja ena akudalira ndalama za mtukula pakhomo ngati thandizo lokhazikika pa miyoyo yawo ya tsiku ndi tsiku, akuluakulu ammakomiti omwe akuyendetsa ntchitoyi akulimbikitsa kuti mawanja onse omwe akulandira ndalamazi adziyesetsa kupeza chochita ndi ndalamayi kuti apindule. Mmodzi mwa akuluakulu a mukomiti ya mtukula pakhomo mdera la mfumu yayikulu Chowe nda Bright Kansengo. Timakhapo ndi session waphunzitsa kufunikira kwa ndalama yomwe akulandirayi chifukwa chakuti kungochitenga wamba ena amangona ngati kuti basi boma lifuna lingotipatsa ndalama, koma tumalimbikitsa nikuti adziwe kuti ntchitoyi ndalama ndiyoti ikathandizire pakhomo pawo. Ali ndi ana sukulu akapezeke kuti akuthandiza ana sukulu acho kuti asasiye chifukwa choti umphawi wapanga. Timawunikiranso kuti ndalama isikuti ingafikire pa zofunika zanu zonse zapakhomo iya ndiyo ichepa, komano mukuyesetsa kwathuku tikuyena kuonjezerako kenaka mungatani mungapange. Komanso timawunikira be kuti ndalama isikuti yomangodya dere kapena kuti kwathu kuno kumakhala zinamwali ndi kuti ungoyitengera ukapangira phwando la chinamwali. Ndalama ingati ingatheke kumapanga ka business kakang'ono pakhomo paja zithandiza kuti itati yatha foyezi ulozeko kuti ineyo kumandaluza ichi. Mtukula pakhomo ndi ntchito ya boma yomwe cholinga chake ndi kutukula mawanja ovutikitsitsa pofuna kuchotsa mawanja otere mu umphawi wa chakudya, umoyo, komanso kulimbikitsa kuti ana omwe akuchita maphunziro awo kuchokera m'mawanja osauka athe kukwanitsa kuchita maphunzirowa ndi zina zambiri. Owen Mavula, MBC. Apolisi mchigawo chakumwera alandira maphunziro pa zamalamulo atsopano okhudza malo ndi cholinga choti akhale ndi kuthekera kuyendetsa bwino milandu yokhudza malo. Maphunzirowa anachitikira m'boma la Mulanje. Secret Segula walemba ripoti. Patadutsa zaka zinayi anthu ataphwanya ofesi ya polisi ku Livingstonia, boma lamanga ofesi ya Makono ku derali. Mkulu wa polisi ku chigawo chakumpoto a Richard Luhanga wapempha mafumu ndi atsogoleri ena ku derali kuti atenge mbali posamalira ofesi kuti chitetezo chikhale chokhwima ku derali popeza ndi malo okopa alendo.
Aluhanga achenjezanso anthu omwe amasunga nzika za maiko ena zomwe zimalowa mdziko muno mozembera boma kuti kuteroku ndi kulakwira malamulo. Dera lino lili ndi mbiri yake. Kuno tili kuno ndi ku Livingstonia, kuli zinthu zambiri zochititsa chidwi, azungu ambiri amabwera ndi anthu ena kubwera kuzaona zinthu zili kuno. Tamva pano kuti kukumangidwa zinthu zosiyanasiyana mophatikizirapo university yomwe ili kuno ndi skulu ili kuno. Kuti zinthu zimene zizi zibwere zambiri kumafunika chitetezo. Koma osati chitetezo chokha. Maloto a boma 2063 komanso ATM strategy ya boma imene akupanga iyenda bwino chifukwa choti lero kwabwera polisi. So polisi ikusapota chitukuko chimenechi kuti chikazikike. Wapampando wa khonsolo ya boma la Rumphi, Kansala Happy Chilambo, wati khonsolo yawo imanga nyumba za polisi pamalowa ndipo ntchito yomanga nyumbazi iyamba mwezi wa Okutobala ukubwerawo. Council ya Rumphi District panopa tindi mapulani timange nyumba panopa chifukwa tikuziwa kuti police unity nyumba pano palibe. Ndiye mastaff atu takhale bwino pano paina okhala nyumba. Ndiye tagwirizana ku council tindi funding ya JSID imene tiyamba nyumba posa chedu hapa mwezi wa Oktoba wa mawa tuyamba umanga nyumba panopa. Senior Chief Mwaruweni ya mderali yayamikira boma kamba komanga ofesi zomwe ati zithandiza pamavuto achitetezo mderali. Koyamba kunoko zinthu sizinali bwino ayi chifukwa chiwembu chinkachitika paliponse timasowa kokanena potengera kuti malo enaso a polisi anali kutali ndipo ifeyo tikhalanso mwina ndi mwayi woona kusintha pa kakhalidwe kamene ifeyo titakhale panopa ndi chifukwa chakuza kwa police unity. Polisi ya Livingstonia yamangidwa ndi ndalama zokwana 42 miliyoni Malawi kwacha ndi thandizo lochokera ku boma ndi banki yayikulu pa dziko lonse lapansi ya World Bank. Ndipo munkhani za masewero timu ya FCB Nyasa Big Bullets yasuntha pa mndandanda wa matimu mu mpikisano wa TNM kuchoka pa 9 kufika pa 7 itagonjetsa timu ya Craig ndi zigoli 3-2. Masewerowa anachitikira pa bwalo la Kamuzo. Tili ndi nkhani yonse kuchokera kwa Amin Musa. Timu ya Bullets inatsogola chigawo choyamba ndi zigoli za Max Augustine komanso Adepojo Babatunde. Chigawo chachiwiri chitangoyamba osewera wake wa Bullets Muhammad Sulumba anamwetsa zigoli ziwiri kuti azifanana mphamvu koma Bullets inachilimikabe ndipo inapeza chigoli china chachitatu chomwe ndi chopambanira chomwe anamwetsa ndi Ernest Petro. Bullets tsopano ili mapoint okwana 30 ndipo ili pa namba 7 pomwe Craig idakali pa namba 4 ndi mapoint okwana 31. Mu masewero ena timu ya Bange All Stars yagonjetsa timu ya Baka City ndi zigoli 3-2 pa bwalo la Baraka pomwe Kamuzu Barracks yagonjetsa timu ya Premier Bet Desert Dynamos ndi zigoli 2-2. Ndipo pa bwalo la Chitowe timu ya Mafco yagonjetsa timu ya Mighty Tigers ndi zigoli 2-2. Amin Musa, MBC Sport, Blantyre. Pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. President Chakwera anali nawo pa msonkhano otsegulira msonkhano waukulu wa bungwe la United Nations General Assembly UNGA. Unduna wa zamdziko wachenjeza anthu ochita ziwawa pandale pamene dziko lino likukonzekera chisankho chaka chamawa ponena kuti lamulo lidzagwira ntchito mopanda tsankho. Ndipo munkhani za masewero timu ya FCB Nyasa Big Bullets yasuntha pa mndandanda wa matimu mu mpikisano wa TNM kuchoka pa 9 kufika pa 7 itagonjetsa timu ya Craig ndi zigoli 3-2. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Mike Mlongoti, madzulo abwino.